gert. Þetta er náttúrulega vinnu aðstæður sem er ekki hægt að sætta sig við og við erum náttúrulega að hugsa, við erum að bjóða, það er að gera kröfu til okkar að sjálfsögðu og við erum að uppfylla kröfur gott skólastarf. Við þurfum að sjá til þess að nemendur fái þá menntun og þá grunnþjónustu sem eigum að veita þeim. Mm. Við veitum þeim hana enn sem komið en ég sem alveg vona því að vera bara slökkt á rafmagninu hjá okkur og slökkt fyrir heita vatni. Sko. Ég vona því. Það nú gott að það komið vor. Ha. Já, við hefum ekki geta borgað, sko, við hefum ekki geta borgað neinum byrgjum en einustu krónu sínum áramót, þannig að við hefum bara verið að það að segja að til þess kvennaskólinn er ekki að veik, sé í skuld við byrgja sína frá því um áramót. Ekki geta borgað neitt. Og þeir eru bara sem sagt, háð bara velvilja þeirra. Já, já, mér skilst að þetta sé þangandi skóla verið búin að greiða skuld sína við ríkissjóð. Sko. Þetta er svona og svona held alltaf með fleiri skóla. Já, já. Og líka já, þið eru bara, kvennaskólinn bara einn af öllum. Það leiðildur að skóli, að svo góðu skóli eins og kvennaskólinn og verkbændaskólinn séu dregnir eins og eitir, en svona er þetta. Já, það er bara þú þekki best í þarna, en þú ert formað skólaminnstarafélag sem þú vistir. Já, þetta er bara mjög alvarlegu vandi og við vitum það að ráðherrar bæði fjármála og menntamála hafa verið að ræða saman enga sí og ég veit að starfsfólk menntamálaráðuneytisins er alltaf vilja gert og er að reyna sitt besta, en svo virðist sem þessi tvö ráðuneyti geti bara hreinlega ekki unnið saman. Og það er bara einhver starfsmaður í ráðuneytinu, ég veit ekki hvað, sem segir bara nei, hingað ekki lengra, þessi skólar fá ekkert greitt fyrir en þeir eru búin að gera upp í ríkissjóð og hvernig er að fara því